giovani. No, no, se tutti capiscono. Domani se capise. Se parla ben. L'importante è che la gente capisca. Tre pagine. Ah, ok. Allora io adesso 12,93. Semplicemente in famiglia, lui voleva, diciamo, Ciapa el fredo e basta. Ciao, bello.